27 tarik Mei Tangsalni horkuthuk jorago nokbar kotor eba bankundri phaima bai Mungiya Kami RD block by khobjak South Gokulnagar BC 3 number ward Bahadur Sardar Kamini takhuk Arun Debbarma ni nok nukhung horkuthuk jorao atomsa sukakgwi kwlang jakha o nokbar watui phaimani jorago bo khoroksa kwrwitui nukhung khagwi tongjamani jora masagwi jora masaya khaigwi bo sorkaro nok manjagwi tangjamani talsani kisasi laikho pia tabuk oboni nok kwrwitui sorkaro nok manjamani nukhung kwrwi par kotorbai sukakgwi kwlang jakha takhuk Arun Debbarma sakha bo kwrwitui soma masaya khaigwi nukhung palaigwi tongjamani o nokno swnambwi nanani ani sago phan kwrwi kha hnwi sinai nuknai tangnai twinai rok nirokno ani o kwpalni birma no naigwi khariyogwi chuba churokdwi manjano hnwi kok kwchar kha bo nirok khwnagwi naidi o takhuk Arun Debbarma ni kwpalni birmani koktuma no dagoto nini mo je bankundri phaithani go nukhung khukjago mani bahai ke puila angra kha o apro o jorago bo jaga tong obono sere ro batsa tongu ka batsa banu karo ko soka dong nangai thusu thike lai the khomo khongro ko moi ko mane khunja tangga mani ta abo se tak morang sikri ya tangbai tangman nanai hai rokta ankok ke mo nung nijini sakni rang bai tangmani de na sorkar go mandamani mani tanggamani ani beti ko ya sorkar go masi ka ko no tangkai tangmani ne wana ma tong khatai ka hai ni ko mo paijak paigi nung onogo hagi tongmani salbusuk engka talbusuk rok engkana tal saka khana ro pai mo hagi tongmana ke tal khusi katal khu taklai simani tanggamani ke je mo nini nukhung kak thangpro or jaga goni rok jotono noksingo no jotono noksingo ebere tai toka dong nagai these thile tumo biangsing sekang khukja yang ni sekang khubu tarpore mo waise phigni ai kalang khata so thika mo toka dong nagai kunai thong nagai o je nukhung khukjak mani nobar koto phaigwi nangle bahai kogrok sara musuk ang khai toi ko soba so na saga da lida tida gam hai rokta ko ke mo ponche ni bukhaktei ba nini tosil ni bukhaktei phai nai phaijakha nai ke ko tosil ni ti ko phai ko wa tu si ke phai me ya khobor le de dokhana khobor le i ko khobor man kha rok no rok le tong jau aro local ni tangphang song no khobor ikha song no sahar tong jata ini mong ani mong ko Arun Debbarma kami ke tama ko kami ke Bahadur Sardar para পঞ্চায়েত hei ko 3 nang warta sini bo পঞ্চায়েত itu ma Gokulnagar পঞ্চায়েত nata দক্ষিণ Gokulnagar পঞ্চায়েত 3 nang ward na 3 nang ward aro taku khoroksani je nukhung khukjakmani bono teigei busuk jararok kok tumjakha bo to ano ya kon ba to phung khayo ka binok phung jakha ni kaya lagi to sino phung khayo ka to sil tini khayo ka no godi amuni kisa phudu pathori ni pathor ka to sino bo ngai ken birmo nok man mo bani taklai man jamani khan mai jabo agi boktori ka abo krenyo man bisingo se bo to lan dalai phung pai mai ko mai phon ta nok tong nok krenjon tong jamani ngai bo amamia ko kara ka ang nok le uru thaga the thebe ka mo ne ga ang jok khanya ka bo nok bung soting no thong ja ngai bo tau je no leader si jabai khamani seng tau
Jebang poncet ba tosinti ba bidinti biasa saja naik di mana yang kita nak. Ni borok phaigwi nai phaigani ko Emni to borok tini suruh tengok foto sini sana aku. Bagi nak panik sini. photo ke mari hekya Mana? ke nini sini mangka An sini mungkin Arun Debbarma ngai elkan ni BJP ni konjena. hamba